El a bisa ku e meta di e lei di Reino Hoffa ta pa trek gelijk Aruba huntu ku Kòrsou ku Sint Maarten. Ke men bo tin Kòrsou ku Sint Maarten kinan, bo tin Aruba kinan, anto bo tin ku trek e gelijk. Bo tin ku perkurá pa tur ta riba un liña. Anto nos ta hasi nos mes e pregunta, ken a bis'é ku nos kier gelijk trekken akinan na Aruba? Di ki dia Hulanda ta lanta i bisa, Ami a disidí ku Aruba ta kinan, Kòrsou ku Sint Maarten ta kinan i mi ke trèk Aruba gelijk. Ken a duna bo e outoridat ei? Pasobra komo ni komo madre patria, ni komo kolonisadó den pasado, bo no tin outoridat einan. Bo no tin e derecho einan. E derecho di Aruba ta kinan, di Kòrsou ku Sint Maarten ta kinan, òf kon ku bo ke mir'é, ta ankrá den nos statüt. I esei ta algu ku a wòrdu akordá entre Hulanda i e paisnan hopi aña pasá, ankrá den e Charter di Nashonnan Uní. Bo ke mishi ku esei, bo tin ku bai aya. Pero bo son por lanta un mainta bisa bo kiko mi ta bin ku lei di Reino pasobra ku mi ta bai trèk gelijk. Basá riba e ekspreshonnan aki, nos a entregá un karta den kual ku nos ta ekspresá den nòmber di e pueblo di Aruba nos indignashon, nos desgusto pa su ekspreshonnan, pa e tono di su ekspreshonnan. Nos ta bis'ele ku nos ta eksihí di dje rèspèt pa nos status konstitushonal. Si e no sa kon nos status konstitushonal ta, e bai informá promé ku e papia. Nos ta eksihí di dje un diskulpa pa e falta di rèspèt na e pueblo di Aruba. Pakiko nos a hasi esaki i nos a hasié djabièrnè? Pasobra na Aruba tin hopi diskushon andando riba e lei di Reino Hoffa, ku di un banda ta bon, porfin tin e diskushonnan ta andando. Awor, meimei di diskushonnan akinan di e pro's i e kontranan di e lei di Reino Hoffa, bo ta haña un sekretario di estado bin tira tipo di ekspreshonnan aki, ta daña ful e diskushon ku nos mester hiba na Aruba. E no ta yuda, no ta kontribuí na un bon diskushon. I p'esei nos kier a pone un punto final i nos a entregá e karta akinan siman pasá djabièrnè. Ademas, den e karta nos a ekspresá un biaha mas ku nos no ta di akuerdo ku e lei di Reino Hoffa i nos a pone tur e motibunan pakiko nos no ta di akuerdo. Motibunan ku den e sala aki ami mes a bisa Sekretario di Estado pakiko nos no ta di akuerdo ku e lei di Reino Hoffa. M'a bis'el akinan òfer seis siman pasá ora e tabata tei. Uno, e lei di Reino Hoffa no ta di akuerdo ku e palabrashonnan ku nos a hasi den e akuerdo di 2024. Nos gobièrnu a yega na un akuerdo ku Hulanda den Bestuurlijk Akkoord 2024. Esei ta un kos, esei mi tene mi dilanti, ta un dokumento di tres página. I nan a yega na un akuerdo den un lei di 51 página. I loke tin den 51 páginanan aki, kompará ku e tres páginanan aki, ta total, total diferente. Si bo kompará nan ku otro. I esei ta e motibu prinsipal ku mi a bis'é ku nos no ta di akuerdo. Mi a bis'é tambe nos no ta di akuerdo ku e lei di Reino Hoffa, pasobra e ta kontra nos konstitushon. Mi a bis'é ta kontra palabrashonnan hasí entre e parlamentonan. E ta kontra e moshon ku parlamento mes a duna gobièrnu pa negoshá. I e no ta nesesario mes, pasobra riba propio forsa nos a demostrá ku nos por pone órden den e desórden finansiero riba nos propio forsa ku e propio supervishon.